من الآخرين. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pemirsa, jumpa lagi bersama saya Indra Permana. Selamat datang di channel Indra Permana Official, channel yang berisi vlog, ruqyah, dan edukasi. Untuk mendapatkan bantuan dan layanan ruqyah dari saya, silakan melakukan registrasi via chat WhatsApp ke nomor 0815 4954 7824. Untuk mendapatkan update informasi, silakan follow akun Instagram saya @indrapermanaofficial. Bila Anda merasa senang hati untuk mensupport saya, silakan menjadi member channel ini dengan cara mengklik tombol join member di bawah video ini atau mengklik link yang ada di deskripsi video ini. Bagi member lama, saya ucapkan terima kasih banyak atas support yang telah Anda berikan selama ini. Semoga mendapatkan balasan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum. Ya. Isi dong. Oh sendiri, saya kira sama tim. Nggak ada tim, saya apa-apa sendiri dari dulu juga. Jadi muntah darah ya? Kalau kata dokter spesialis tuh yang dalam tuh bilang mungkin di tenggorokan sini mungkin kan. Jadi kita periksakan ke THT pun di itu di bawah mandel tuh nggak ada, normal. Suruh balik ke THT, balik lagi ke dokter dalam kan. Cek darah apalah, ronsen apa, semua normal. Terakhir kemarin nih periksa di ini yang akan habis dari rumah sakit nih siangnya nih, hari Jumat kemarin saya ke rumah sakit kan, ke dokter Mira tuh sama juga nih, mungkin pendarahan di sini katanya di apa di bawah mandel nih katanya, atau gigi dia bilang gitu, katanya gigi bagus-bagus katanya kan. Nah jadi malamnya saya ke ini dokter siapa yang spesialis yang di apotek di Tanjung Pura tuh Pak Ustaz, sebelah Tanjung Pura sebelah kanan dia, yang dokter senior gak spesialis dalam tuh. Dokter Nike. Bukan, laki-laki deh, Haji siapa ya? Dokter Haji, istri yang tahu tuh namanya itu. Nah, terakhir dia bilang berarti ini mau endoskopi lah Pak katanya, cuman kan lagi posisi lagi hamil katanya, 2 habis hamil nanti lah katanya. Intinya jangan panik lah katanya, kalau darah sedikit dia bilang ini nggak masalah dia bilang gitu. Kalau hitam kemungkinan bisa dari lambung dia bilang, karena kan ini darah segar katanya, bukan dari lambung dia bilang gitu. Istri saya Assalamualaikum. Hamil berapa minggu? 3 bulan. 3 bulan. Oke, jadi muntah darahnya itu sejak kapan? Oktober. Oktober 2022. Iya. Ulang lagi April. Lagi April. Terus baru-baru ini lagi ulang. Berarti udah 3 kali. Iya. Muntah ya, bukan batuk. Enggak sih muntah, bukan dari lambung, tapi dari sini nih dokter. Apa dia? Keluarnya tuh kayak gimana? Kalau Ya. muntah kan jelas kan, muntah tuh mual dulu, terus Enggak, dia tiba-tiba kayak waktu pertama kali muncul tuh, tiba-tiba saya kayak kesedak. nah, Terus kayak ada sesuatu yang nyangkut. Saya batukkan, berdarah yang keluar. Begitu terus. Tapi itu waktu itu sekali aja ya Bu. Kan di Oktober itu kan seharinya. kalau itu berarti bukan muntah darah, Betul. Ya. itu batuk darah. Kalau yang pertama itu Oktober kan, yang kedua April. Tiba-tiba juga kayak gitu. Tapi di ronsen juga itu enggak ada. Kayak gimana? masalah. Kayak gimana? Yang kedua kayak gimana? Sama pokoknya kayak ada yang sesuatu di tenggorokan. Nah, Sungai gitu dibatukan, kan, dehem gitu, Iya. terus batuk keluar darah. Nah ini kan batuk darah, bukan muntah darah. Yang ketiga
Yang 3 kapan? Ke malam Rabu, satu Kemar- Muharram tuh. Terus Oh, malam, barusan nih. malam Jumat lagi. Tadi malam lagi. Nah, Berjurut di mana? ada lagi. Sama kayak gitu. Iya. Batuk. Cuma Nggak, habis. tapi enggak batuk. Enggak. Cuma karena saya mau keluarkan gitu tuh darah Iya. di sini nih. Karena ada yang nyangkut. Ya, itu batuk darah namanya. Kalau muntah darah tuh namanya muntah darah, berarti kan muntah. Muntah tuh dari lambung. Muntah itu dari lambung. Muntah itu dari saluran cerna. Kalau atas nih kan dari hidung, nasofaring, faring. Faring itu kan masih ini apa? Antara saluran nafas dengan saluran cerna, mulut ke faring. Nah, nanti itu di situ tuh kan ada katup. Yang saluran nafas terusnya tuh laring, terus trakea kan? Bidan kan? Tidak. Kalau saluran cerna dari faring, orofaring, terus ke tenggorokan, esofagus. Tenggorokan, esofagus, lambung, kerongkongan ya. Kalau tenggorokan tuh saluran nafas. Esofagus, baru lambung. Kalau muntah darah, pasiennya muntah, orangnya muntah. Kayak kita muntah tuh, uwe gitu. Nah, itu kan muntah. Kalau gini kan keluar darah itu kan batuk. Jelas kan? Batuk darah. Ya, kalau muntah darah itu darahnya dari mana kan? Bisa dari kan saluran cerna tuh dari saluran cerna atas dan saluran cerna bawah. Kalau muntah darah umumnya dari saluran cerna bagian atas. Ya dari mulut sampai ke lambung, khusus 12 jari yang segmen atasnya itu gitu. Makanya kata dokter kalau muntahnya warna hitam, darahnya hitam kayak cincau, Dari lambung gitu. itu kemungkinan lukanya di lambung. Kan gitu kan? Iya, betul. Nah, kalau luka di lambung biasanya pasien ada keluhan di ulu hati. Sakit mah, kata dia tuh saya ini sering sakit mah, mual, perih, kembung. Lalu suatu hari dia muntah ada darah yang kehitaman. Nah, itu tanda ada luka di lambungnya. Itu cara berpikirnya. Kalau dari ceritanya, ini kemungkinan dari saluran nafas. Apalagi, tapi kalau memang rasa di sini awalnya gatal atau rasa kayak tersedak, berarti dia saluran nafas yang bagian atas. Kalau tersedak tuh kan refleks. Kayak kita misalnya minum nih, Tersedak. minum sambil nafas. Pas kita narik nafas sambil minum, pas kita narik nafas, saluran nafas kita kebuka. Nah, itu masuk air, akhirnya merangsang kita refleks tersedak untuk mengeluarkan air itu supaya tidak masuk dalam paru. Gitulah juga mungkin ada darah di situ kan, lalu menimbulkan refleks tersedak. Pertanyaannya, Darahnya dari mana? Luka. ya kan? Pertanyaannya kalau ada darah, berarti kan ada luka. Iya. Kalau ada luka tentulah sakit, ya enggak? Iya. Nah, sakit apa nih? Sakitnya di mana? Kalau dari ceritanya kan kemungkinan di saluran nafas. Kemarin dari THT juga ini ya. Kalau dari saluran nafas di mana? Mungkin di laring, mungkin masih di faring mungkin. Nah, kalau di faring tuh harusnya ketika dilihat dokter THT nampak Itu lah dong. itu kan, dilihat pakai alat tuh, oh ada luka misalnya, oh ada tumor misalnya, oh ada benda asing misalnya, oh ada infeksi misalnya, apa aja yang bisa menimbulkan luka, menimbulkan pendarahan kan, harusnya kelihatan, harusnya terdeteksi kalau sebabnya medis. Ini sudah ke dokter THT, Ya, dibalikkan lagi ke penyakit Ke dalam lagi ya. Biar coba. Baru di ronsen lagi Ustaz. Habis itu periksa darah. Kan yang dokter pertama kali bilang pecah pembuluh darah. ya. Jadi kita ke THT periksa, nggak ada masalah katanya, amandel bagus, semua bagus. Balikan lagi ke penyakit dalam.
di ronsen, periksa lab, normal semua. Kalau dokternya bilang ini tonsilnya udah diperiksa mandelnya tuh, berarti itu kan periksa area faring. Iya. Ya, jadi kalau memang ada kelainan di situ harusnya terdeteksi, harusnya kalau emang ada. Karena tidak terdeteksi inikah makanya minta diruqyah. Betul, Iya. Ustaz. Oke. Sekarang Takut juga kan. oke. Itu kan alur berpikir secara medis kan. Nggak ketemu lah, intinya nggak ketemu jawabannya. Kenapa bisa berdarah? Kenapa jadi batuk darah? Nah, sekarang kalau ke ranah non medis, saya mau bertanya lagi. Dari Oktober tahun lalu itu atau sebelum muntah, sebelum batuk darahnya terjadi, apakah sering bermimpi buruk? Saya itu waktu itu memang sering mimpi. Jarang tak mimpi, cuma paling mimpinya itulah suka mimpi kadang BAB, BAK, WC gitu. Mimpi BAB, BAK, mimpi WC. Mimpi ke antus sih ada mimpi gitu Pak Dokter. Maka saya kadang tanya suami pernah mimpi, enggak kok tidur enggak pernah, kata dia, kenapa saya ini mimpi kalau tidur tuh mimpi gitu. Ya, orang normal mimpi lah. Maksudnya Yang saya tanya nih, mimpi buruk bukan mimpi kan? Mimpi semua orang juga mimpi, semua orang bermimpi. gitu. Yang saya tanyakan tuh mimpi buruk. Nah tadi itu kan mimpi yang tidak bagus lah. Iya. Mimpi BAB, mimpi BAK, mimpi di kloset, toilet. ya di toilet itu. Nah itu sudah berapa lama? Baru-baru kemarin pun ada mimpi itu. Maksudnya dari kapan? Dari kapan mimpi kayak gitu tuh? Udah lama. Udah lama tuh sejak kecil kah? Sejak remaja kah? Enggak sih. Sejak kapan? Udah kawin nih lah dokter kayak. Saya tidak diundang kemarin. Jawabnya yang jelas dong. Ayo. Nggak tahu Saya kan juga. tidak diundang, tidak tahu saya kawinnya kapan. Saya nanya nih. Kawin tuh berarti maksud- 2012 Ustaz. Berarti nikah tuh Ah, 2012 berarti. saya nanya nih, kan mau nyari tahu nih, ini gangguan non medis kah? Kalau iya, sejak kapan nih? Makanya saya telusuri. Makanya dari kapan? Dari mulai mimpi-mimpi kayak gitu tuh kapan? Ustaz tuh. Ingat Tahu. Ini mimpinya sering berulang. Yang mimpi toilet. Enggak sering sih dokter, cuma berapa kali ada. Oke. Kalau mimpi ketemu orang yang sudah mati, entah keluarga kah, entah apa. Enggak ada. mimpi binatang, terutama ular. Enggak ada. Mimpi ketinggian, Ketinggian sih enggak. Ketinggian sih enggak. Ketinggian. Maksudnya Mimpi ada di atas gedung, mimpi di pinggir jurang, mimpi naik pesawat, mimpi jatuh. Enggak ada. Saya cuma kadang mimpi di Jawa, tiba-tiba kok ke Bima gitu. di sini Di mana Bima, sih? tiba-tiba kok ada orang Jawa gitu kan. Bapak kan orang Bima. Bapak orang Iya, Bima. ibu orang Jawa. Oh, Mimpi gitu, keluarga di Jawa, tapi kok kayaknya saya di Bima gitu. lahirnya di sini. Lahir sini di Sambe. Sambe itu mana? Landa Ustaz. Landa. Kalau mimpi tentang air, mimpi banjir, mimpi berenang, mimpi Tenggelam. melihat lautan, mimpi mandi, Enggak ada. enggak ada. Mimpi toilet itu ya. Oke, mari kita mulai rukyahnya. Mari kita sama-sama berdoa, kita minta kepada Allah kemudahan dan semoga melalui rukyah ini Allah hilangkan gangguan. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم
اللهم رب الناس أذهب البأس واشف وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب البأس واشف وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب البأس واشف وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما بسم الله أرقي من كل شيء من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقي بسم الله أرقي من كل شيء من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقي بسم الله أرقي من كل شيء يؤذي من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقي. Apabila ada jin di badan ini yang mengganggu, yang menyakiti, yang memberi mimpi buruk, yang membuat sakit, yang membuat batuk darah, yang membuat mudah marah, mudah emosi, yang membuat gelisah, yang membuat takut, keluar dari badan ini demi taat kepada Allah, keluar lewat mulut, lewat muntah atau sendawa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa yunazzilu 'alaykum minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba 'ankum rijza syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yuthabbita bihil aqdam. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Ada rasakan sesuatu? Panas. Di mana? Di seluruh badan. Berdebar? Berdebar. Ada rasa berat di kepalanya? Panas. Panas. Takut atau benci lihat saya? Enggak. Biasa aja. Keluar dari badan ini jin yang bersarang di badan, yang membuat sakit, yang mengganggu. Keluar lewat mulut, lewat muntah atau sendawa. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa yunazzilu 'alaykum minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba 'ankum rijza syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yuthabbita bihil aqdam. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Keluar lewat mulut, lewat muntah atau sendawa. Keluar dari badan ini apabila ada jin yang mengganggu, yang menyakiti. Keluar demi taat kepada Allah. Keluar lewat mulut, lewat muntah atau sendawa. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa yunazzilu 'alaykum minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba 'ankum rijza syaitan
وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Apa yang dirasakan? Apa? Tak ada sih. Panasnya hilang. Kepalanya berat. Agak gimana sih? Apa? Nggak enak aja. Di mana? Di kepala. Wah, lewat mulut. Wah, lewat muntah atas sendawat. Wah, yang sudah terlepas dari badan ini. Wah, lewat mulut. Lewat muntah atas sendawat. Wa qadimna ila ma amalun faj'alnahu haba'an mansura wa yunazzilu 'alaykum minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba 'ankum rijza asy-syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yusabbita bihil aqdam. Semuanya keluar. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Keluar dari badan ini, keluar, tinggalkan badan ini, keluar lewat mulut. Bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Keluar yang ada di kepala. Keluar semua. Keluar lewat mulut. Keluar lewat mulut. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Tahan di leher. Biar dia yang pegang. Bantu saya. Ini aja. Nah. Keluar lewat mulut. Keluar. Bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Naik lagi ke kepala, bukan belakangnya, aduh, kepala belakang, aduh. Keluar yang ada di belakang telinga, keluar yang ada di belakang telinga, keluar yang ada di kepala, keluar yang tertahan di leher, yang tersangkut di leher, keluar lewat mulut. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُمْ بِهِ وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ. Tepuk pundak kanannya, tepuk. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم
Wa'atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Turut. Lagi. Ada. Cukup. Bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Dorong ketengkuk. Keluar lewat mulut. Oke, cukup. Alhamdulillah. Ada lagi. Berarti ada yang kosong. Apa yang dirasakan sekarang? Enggak ada. Masih berat enggak? Enggak. Benar? Sesak enggak nafasnya? Enggak. Alhamdulillah. Belum masuk. Masih mual? Enggak. Coba letakkan tangan kanan di dadanya. Letakkan tangan kanan di dada, dorong ke leher, terus ke mulut. Keluar sisa-sisa yang masih ada. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Tidak ada? Enggak ada. Alhamdulillah. Coba lihat muntah. Coba. Kadang Iya ada Ustaz. air liur aja. Iya. Alhamdulillah. Nah, ini ada reaksi. Nanti ada gangguan berarti. Ada rasa sesuatu enggak, Pak? Iya. Ada rasa sesuatu enggak? Tidak ada sih. Tidak ya? Nah. Anggap nih. Badannya ringan sekarang. Ringan cuma Ringan. lemas ya. Lemas. Enggak ada rasa berat lagi. Enggak ada. Coba kita cek sekali lagi ya. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Ada rasa sesuatu? Tidak ada. Alhamdulillah. Ini anak yang ketiga. Tiga. Demam dari malam. Oh. Yang pertama laki, Dua cewek. kedua. Tiga cewek. Oh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan benar-benar sudah pergi, sudah hilang. Boleh minta rukiah anunya? Air. Allahumma rabbana
Minum anak boleh juga. Boleh. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan sudah hilang. Tak ada lagi gangguannya ya, di badan maupun di rumah ini. Minum Pak Ustaz. Nah, Silakan. saran saya, amalkan zikir pagi petang setiap hari. Kita tidak tahu ya ini dari mana. Kita juga tidak perlulah Iya betul. nuduh siapa gitu. Kita jaga-jaga ya. Jaga. Oke. Oh gendong ya. Dah, saya pamit. Makasih Assalamualaikum, banyak, maaf. Waalaikumsalam. Dah, Makasih ada banyak, anak-anak. Ustaz. Ya. Ada salam Pak Ustaz nih. Salam dulu lah. Ya, Sesa salam. Dah, assalamualaikum. Salam. Terima banyak Pak Ustaz. Ya. Ini kemana lagi? Mana lagi? Baik pemirsa, sampai di sini dulu video ini. Semoga ada pelajaran yang bisa diambil. Berobat dengan saya belum tentu sembuh, dan saya tidak pernah menjanjikan kesembuhan, karena kesembuhan itu ada di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia memberikan kesembuhan itu bagi siapa yang dikehendakinya, dan Dia menahan kesembuhan itu bagi siapa yang dikehendakinya. Saya hanya mengupayakan kesembuhan itu melalui jalan yang semoga diridhoinya. Mudah-mudahan Allah menyembuhkan pasien ini dan menjauhkannya dari segala keburukan, dan semoga Allah mengampuni segala kesalahan saya. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video lainnya insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. والسابقون السابقون أولئك